Yn anffodus, digwyddiad difrifol arweiniodd at greu nod y prosiect. Nod y prosiect yw nodi'n brydlon y cleifion sy'n dirywio a lleihau faint o ataliadau y galon sy'n digwydd ar ward C-O. Yn gyntaf, gwnaethom gydnabod nad oedd yn ymwneud â'r ffordd roedden ni'n nodi'r claf, roedd yn ymwneud â'r ffordd roedden ni'n ei uwchgyfeirio, ac yn cael yr ymateb roedd angen arnom gan y meddygon. Felly dyna lle ddechreuon ni yn y bôn, ac o'r fan honno tyfodd pethau fel pelen eira. Mae'n gwneud gwahaniaeth mawr i glaf sy'n dirywio ar y ward, ei fod yn cael ei weld yn brydlon. Gallwn ni newid yr amser ymateb drwy droi at y system baton a blipio, ac mae hyn wedi gwella llawer ers i ni ddechrau. Pan ddechreuon ni'r prosiect, roeddwn ni'n edrych ar 1 ataliad y galon y mis, ac mae hynny wedi lleihau i 1 ataliad y galon bob 8 mis erbyn hyn. Felly, canlyniadau da iawn gan y prosiect hyd yn hyn. Gallwch chi fynd at glaf a gweld bod rhywbeth ddim yn iawn, hyd yn oed os yw'r sgoriau rhybydd cynnar cenedlaethol yn news yn iawn, rydych chi'n gwybod eich bod chi'n adnabod claf. Neu, os byddwch chi'n meddwl pandda'r obstetryddion, reit, iawn, dyw'r claf ma ddim yn edrych yn iawn, rydw i'n mynd i roi blaenoriaeth iddo a gwneud ei arsylwadau'n gyntaf, sy'n gwneud i chi weithredu'n gyflymach wedyn a ffonio all gymorth ffonio'r meddygon. Os bydd claf yn mynd yn septig, gallwch chi ddechrau bwndel sepsis, gallwch roi gwybod i'ch nyrs. Rydych chi'n achub bywydau. Nid yw ein cleifion yn cael rhywbeth mor drastig ag ataliad y galon. Rwy'n meddwl mae'r prif beth sydd wedi bod yn rhan o'r prosiect, rhywbeth sydd wedi bod yn gyson gyda ni, yw ein gweithwyr cymorth gofal iechyd. Dydyn nhw ddim wedi newid mewn gwirionedd o ddechrau'r prosiect tan nawr. Mae'n dangos mae wedi cynyddu. Ar ddechrau'r prosiect, roeddwn ni'n dibynnu llawer ar staff asiantaeth ac mae hynny wedi lleihau erbyn hyn. Mae gennym ni dîm cymharol newydd nawr, felly mae'n fater o fagu hyder yn y tîm newydd. Ar y ward, gwnaethon ni ganolbwyntio ar ein gweithwyr gofal iechyd, gweithwyr cymorth, oherwydd nhw oedd yr rhai oedd yn gwneud yr arsylwadau mewn pryd. Nhw oedd yn gweld y cleifion yn amlach na fi ar uwch staff eraill. Maen nhw'n gallu cyfathrebu am y ddygon all gymorth nawr. Pan o'r blaen, bydden nhw wedi bod yn gyndyn o godi'r ffôn a siarad â rhywun o'r uwch dîm mwyn i rywun weld claf. Ond rydyn ni wedi gwella ar hynny. Roeddwn ni'n gweithredu'n llawer cyflymach. Mae all gymorth yn cydnabod eich bod chi fel gweithiwr cymorth gofal iechyd yn poeni am glaf, ac os nad fydd nyrs wedi ffonio yna bydden nhw'n meddwl, iawn, mae'r gweithiwr cymorth gofal iechyd hwn wedi nodi rhywbeth. Mae angen i mi fynd i weld y claf hwn. Cawsom fuddsoddiad o'r bri gwir ac ymatebion cymorth gan y tîm gweithredol. Rydyn ni wedi cael llawer o fewnbwn gan y tîm gwella ansawdd sydd wedi gallu edrych ar ein data, wedi treulio amser yn y gydweithrediaeth allan o'r gweithle yn ceisio gwella pethau yn siarad ag amrywiaeth enfawr o bobl. Gnath rhai o'r gweithdai a gawson ni yn y gydweithrediaeth gyda meddygon teulu, therapyddion galwedigaethol a llawer o bobl eraill yn siarad am ei dull o weithio a sut maen nhw'n ceisio gwella eu systemau, roi mewnwelediad i ni ar sut y gallwn ni wella ein hardal. Felly, rydyn ni wedi ystyried cyflwyno ffactorau dynol i wella'r diwylliant ar y wardiau a defnyddio efelychiadau i geisio gwella digwyddiadau pan fydd rhai'n codi. Rydyn ni wedi efelychu sefyllfaoedd o gleifion yn cael ei derbyn i ysbytau heb eu trosglwyddo i ward a sut y gallwn ni wella'r broses o ran cael ei gweld mewn sefyllfaoedd brys. Rydyn ni wedi canolbwyntio i ryw raddau ar ddirywiad acywt, ond mae'r holl fyrddau iechyd eraill, yr holl brosiectau eraill yn y ffrwd waith acywt, wedi'n helpu ni gydnabod bod gwahanol ffurfiau ar ddirywiad. Nid yn ymwneud â'r rhai sy'n ddifrifol wael yn unig, felly rwy'n meddwl bod llawer wedi ddysgu yn y fan a'r lle, ac yna gallem wneud prosiectau posibl yn y dyfodol ar y ward hefyd.